Саламатсыздар бұл, мен Қойшыбекова Сайқал, Ақсуметті қыздар федерациясының активист қызы болым. Барыңыздарды аталар күніменен чын жүрегімден қызы құттықтайым. Аталар бар жарық шашқан нұр болып, аталар бар түн күсінді жарық шашқан шам болып. Апалар біз үшін мерім төгіп, үйде бізді қарап ұлтырса, аталар біз үшін ардайым емгектеніп, менет қылып, қыздарымды, балдарымды бағайын деп біз үшін жашап келеді. Шу қызым жақшы оқу жайларда оқыса екен, жақшы күндерді жашаса екен, жақшы жаман күн көрбөсе екен деп, біз үшін жашап келген аталарға терең разычылық білдірем. Анда емесе өзімдің қалеміме таңдық, атама жазған ырсаптарды оқу кетейін. Ағалам соның жашу шіркін керемет, ағалам кенен адам ата обенен. Алтын атам қағылайын енекем, қапа болсын қарегіме қараған, мен сүйінсім маға қошо сүйінгін. Аман есен ден солықта жүрсекен, мен аяған қадырлаған атакем. Қанат бұтақ болып келет атакем, қары басаң, қары басаң тақыр сен. Тоғылор бейік, жылғыз бейік, ай бейік, а атакем алардан да ең бейік. Атам болса мен жаныңда еркелейім, ачық асман тұрғанындай күн тейім. Аталар, сіздерді дағы майрамыздар менен қызы құттықтай. Атасы бар адам, абдан бақтылы адам. Атасы бар қыз, абдан бақтылы қыз. Аталар, біздің маңдайымызға ардайым бар болыңыздар. Біз сіздерді жақсы көреміз.